Mơ̆ng snăn lŏm kơkuh jih jang ayŏng amai adơi, lĕ ƀing khăp khăp iêng. Snăn yơh, kâo čang ih êmuh kơ ayŏng adơi drei, laih anŭn kâo čang hưn mdah mơ̆n kơ ayŏng adơi drei, lu ayŏng adơi drei anŭn ka thâo klă ôh, hlăm tơlơi Yuăn ñu laĭ anŭn Đức Chúa Trời toàn năng. Anŭn drei thâo anŭn Đức Chúa Trời toàn năng, hay là Đức Chúa Giêsu. Anŭn ñu pia anŭn Đức, tui si kâo ƀuh mblang anŭn ñu pia tơlơi mblang anŭn Đức. Có nghĩa là đức, hay là ñu pia anŭn nó có đức có tài. Hay là ñu pia lu anŏ tơlơi pia lŏ. Snăn ñu pia anŭn Chúa, Đức Chúa Trời. Vì là Đức Chúa Giêsu, ví dụ snăn. Cái từ Đức Chúa Giêsu, Đức có nghĩa là có đức có tài. Chúa có nghĩa là vua chúa, hay là một, sa čô mơnuih ñu pia mă bruă, ñu pia anŭn có thẩm quyền. Trời có nghĩa là trên cao, ti dlông. Còn Giêsu đó là cái ñu pia anŭn cái danh từ, msĕ si danh hiệu, msĕ si anăn. Anŭn drei ƀu thâo krăn lĕ Yuăn pia Đức Chúa Trời, đah đe pia Aê Diê. Kơnơ̆ng mă đe pia Aê Diê. Msĕ Aê anŭn drei ƀuh anŭn theo cái chức vụ, anăk Đêga drei ñu pia anŭn. Aê anŭn prŏng hlăm jih jang. Msĕ si anăk Đêga drei ñu mâo tlâo. Anăn, laih anŭn si ngă, laih anăn laih si ngă, ama, anăn ama, anăn ama laih lĕ, anăn Aê. Msĕ kâo anŭn lĕ, anăn kâo lĕ tơmơi Y Min. Anŭn arăng yua, mă kâo yua kâo anŭn yua Ama Sơn, msĕ Aê kâo anŭn Aê Lisa, anŭn snăn ñu chức vụ. Snăn mơ̆ Yuăn pia anŭn, Yuăn pia Đức Chúa Trời. Hoặc là Đức Chúa Giêsu. Đức anŭn ñu pia anŭn có đức có tài. Chúa có nghĩa là vua, chúa, hoặc là những người ñu pia lãnh đạo. Anŭn, ñu pia anŭn có quyền lực. Trời có nghĩa là trên cao. Snăn drei ƀu thâo ôh, ñu mâo, ñu lŏ, ñu mâo tlâo mta lŏ. Tlâo mta ñu pia anŭn. Toàn năng, toàn tri, toàn tại. Toàn năng nghĩa là gì? Anŭn drei ƀuh. Anŭn drei ƀuh anŭn, hlăm lu drei đaŏ. Msĕ si drei đaŏ drei ƀu thâo krăn ôh. Toàn năng là gì? Anŭn snăn ñu là một khái niệm quan trọng. Toàn năng có nghĩa là có sức mạnh và quyền lực vô hạn, không có giới hạn nào, có khả năng làm được tất cả mọi thứ, không có gì là không thể. Tức là toàn năng có nghĩa là họ msĕ si ñu dưi mă, ñu dưi jih, ngă jih. Đó là toàn năng. Lu nghĩa, ñu pia toàn năng có nghĩa là Đức Chúa Trời có sức mạnh để tạo ra vũ trụ và mọi thứ trong đó. Đức Chúa Trời có khả năng làm được tất cả mọi thứ, bao gồm ñu pia cả việc chữa lành, cứu chuộc và ban phước. Đó là toàn năng. Ñu pia Đức Chúa Trời toàn năng. Vì Đức Chúa Trời toàn tri. Đây thì cái từ toàn tri. Một khái niệm rất sâu sắc. Toàn tri có nghĩa là biết tất cả mọi thứ, không có gì là không biết. Đó là toàn tri. Toàn năng là mọi sự, toàn tri biết mọi sự. Còn toàn tại có nghĩa là cái gì? Toàn tại. Nhân tiện tôi, câu hỏi về toàn tại. Toàn tri, toàn tại. Snăn, một khái niệm rất quan trọng như là toàn tại, có nghĩa là hiện diện ở một nơi, mọi lúc, không có giới hạn về không gian hoặc thời gian. Snăn, Yuăn ñu pia anŭn Đức Chúa Trời toàn năng, Đức Chúa Trời toàn tri, Đức Chúa Trời toàn tại. Anŭn drei ƀu thâo ôh Đức. Nếu drei dùng cái từ Đức Chúa Trời, dùng ba cái từ, Đức có nghĩa là có đức, có tài. Đó là kâo laĭ về phần nhỏ nhất anŭn. Ñu pia có đức, có tài. Còn Chúa có nghĩa là vua chúa, có nghĩa là bậc lãnh đạo cao nhất. Msĕ si từ Thái Lan ñu pia vua, vua chúa. Ñu pia anŭn vua trên muôn vua, chúa trên muôn chúa. Còn về trời, ñu pia ñu mâo ba từ Đức Chúa Trời. Trời có nghĩa là trên trời, trên cao, ti dlông. Snăn drei thâo anŭn toàn tại nghĩa là gì? Toàn tại, toàn tri, toàn năng. Toàn năng họ làm được mọi sự. toàn tại họ biết mọi sự, toàn tri họ ñu pia hiện diện khắp mọi nơi. Anŭn drei ƀu thâo đơn giản, về đơn giản cái từ ñu pia Đức Chúa Trời đôč. Ñu pia Đức Chúa Giêsu. Đức Chúa Giêsu, ñu čih là Đức Chúa Giêsu, đó là cái danh như là danh Chúa Giêsu, tức là Giêsu. Còn Đức có nghĩa là có đức có tài. Tơlơi Yuan ñu pia có đức có tài. Còn ñu pia Chúa có nghĩa là vua, Chúa có nghĩa là bậc, tức là bậc lãnh đạo cao nhất, trời là trên trời. Còn Giêsu đó là một cái danh, đó là một cái tên. Snăn drei, anăk Đêga drei anŭn đaŏ mơ̆ kơ ƀuh ƀiă mơnuih ka thâo krao. Thậm chí sa kơ lĕ brơi mơ̆ng dih anŭn sa drôm hră ñu hmâo dŭm ta hră. Tơlơi gŏp đăp, hăng tơlơi gŏp mrâo ñu hmâo sa drôm. Tơlơi gŏp đăp ñu hmâo 39 ta hră. Tơlơi gŏp mrâo ñu hmâo 27 ta hră. Hlăm anŭn gŏp nao hrơi ñu hmâo 66 ta hră. Yuan pia song sách. Laih anŭn pô čih hră, Yuan pia tác giả, có bao nhiêu tác giả, hlăm anŭn ñu hmâo 40 tác giả, 40 čô čih. Hlăm thời gian ñu čih tơ hmâo, ñu čih là 1400, khoảng 1400 đến 1500 năm, snăn hoàn tất một quyển Kinh Thánh. Cao. Msĕ si chương. Chương bao nhiêu chương? Tức là 1189 chương. Laih câu bao nhiêu câu? 31.173 câu. Từ bao nhiêu từ? 773.692 câu, tức là 92 từ. Đó là hoàn tất một quyển Kinh Thánh. Đã cơ bản. Hlăm anŭn ñu čih hlăm 2 Timôthê kơdrêč 3 êlan 16. Hlăm tơlơi Yuan ñu laĭ, cả Kinh Thánh là bởi Đức Chúa Trời soi dẫn, có ích cho sự dạy dỗ, bẻ trách, sửa trị và dạy người thông sự công bình. Snăn ayŏng adơi drei anŭn msĕ si kâo laĭ tơ̆n ayŏng adơi drei anŭn, drei phải tìm hiểu cái ý nghĩa của cái từ Đức Chúa Trời. Đức có nghĩa là có tài, có đức. Chưa hết đâu. Ñu pia anŭn Đức. Msĕ si Đức Chúa Trời, anai kâo mă brơi. Đức Chúa Trời nghĩa là gì? Ñu hmâo ba phần. Bạn tổng hợp lại, ñu pia anŭn rất chính xác. Đúng vậy, ba từ này có nghĩa như sau. Một, đức. Đức có nghĩa là có tài, có đức, chỉ người hoặc thứ có phẩm chất tốt đẹp và có khả năng đặc biệt. Hai, Chúa, vua, người cầm quyền cao nhất, chỉ vị trí và quyền lực tối cao. Ba, trời. Trời có nghĩa là trên trời, cao cả, chỉ vị trí cao nhất, không gian vô hạn và quyền lực tuyệt vời. Vậy, khi kết hợp lại, Đức Chúa Trời có nghĩa là người có tài, có đức, đức, vua của muôn vua, Chúa, tức là cao cả trên trời. Snăn drei muốn khám phá Kinh Thánh, chúng ta phải đào sâu về một cái từ, tức là Đức Chúa Trời. Đức Chúa Trời đó là có ba từ, hoặc là Đức Chúa Giêsu. Đức Chúa Giêsu. Đức có nghĩa là có tài, có đức. Chúa có nghĩa là vua chúa, tức là người có quyền lực cao nhất. Giêsu đó là cái danh, một cái danh, hay là một, ñu pia anŭn một cái tên, hay là một danh hiệu, rõ hơn là một danh hiệu. Anŭn ayŏng adơi drei anŭn đaŏ lu, ƀiădah anŭn čang brơi anŭn blŭ, ƀiădah sa kâo blŭ anŭn mơ̆ mơ̆, kâo dám khẳng định. Kâo dám khẳng định kâo mơ̆ mơ̆ pô giải thích kơ ayŏng adơi drei ôh, cái vấn đề là Đức Chúa Trời toàn năng. Đức Chúa Trời toàn năng có nghĩa là gì? Năng có nghĩa là họ làm mọi sự. Đức Chúa Trời, ñu pia toàn tri, có nghĩa là gì? Có nghĩa là họ hiểu biết mọi sự. Đức Chúa Trời ñu pia anŭn toàn tại. Sĭt ñu toàn tại. Tơ ƀuh, tơ anai ñu mơ̆ ba phần, Đức Chúa Trời toàn năng, toàn tri, toàn tại. Tui si tơ anai kâo ƀuh, kâo nao ƀiă lŏ tơ ayŏng adơi ƀuh anai. Toàn tri, toàn tại ñu pia tơ anai. Bắt đầu tơ ƀuh anŭn, hlăm anai ñu msĕ si anŭn, tui si tơ ƀuh anai anŭn, toàn năng. Một khái niệm rất quan trọng. Toàn năng có nghĩa là có sức mạnh và quyền lực vô hạn, không có giới hạn nào, có khả năng làm được tất cả mọi thứ, không có gì là không thể. Đó là toàn năng. Sau khi toàn năng á, bây giờ tới đến ñu pia anŭn, toàn năng là gì nhỉ? Ñu mơ̆ toàn tri. Ở đây toàn tri, một khái niệm rất sâu sắc. Toàn tri có nghĩa là biết tất cả mọi thứ. Đấy, toàn tại. Nói về toàn tại. Ñu pia tơ anai toàn tại. Toàn tại có nghĩa là hiện diện ở một nơi, mọi lúc, mọi nơi, tức là hiện diện khắp mọi nơi. Snăn ayŏng adơi drơi anŭn drơi thâo cái từ ngữ ñu pia Đức Chúa Trời nghĩa là gì? Anŭn drơi phân tích ra đức có nghĩa là có những người có đức, có tài. Chúa có nghĩa là vua chúa, tức là người có cấp bậc cao nhất. Trời có nghĩa là trên cao. Còn Đức Chúa Trời toàn năng có nghĩa là họ làm mọi sự. Đức Chúa Trời toàn tri, họ biết mọi sự. Đức Chúa Trời toàn tại, họ hiện diện khắp mọi nơi. Còn Đức Chúa Giêsu, Đức có nghĩa là đức, có đức có tài. Chúa có nghĩa là tên vua chúa. Còn Giêsu đó là cái danh hiệu hay là một cái tên. Snăn ayŏng adơi, čang brơi ayŏng adơi thâo. Năm ñu pia sa čô mơnuih čang đaŏ sĭt, čang khám phá tơlơi Ơi Adai, čang truyền, ñu pia truyền cảm hứng hay là čang hưn tơlơi mơ̆ng mrang, čang arăng jăk brơi thâo, thâo klă kơ tơlơi ñu pia Đức Chúa Trời hay là Đức Chúa Giêsu. Snăn kơ